Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya Rab, subhanallah wa bihamdikum. Aijja 29 tarík, 4 mac, 2024. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé hodún manúic ehón ehón WhatsApp or mazé lidari gorí mori zargói. Bútore kiccú nái. Tuáñra ítarar hotá durot diyan tuáñrar golot no. Fura pakka golot no. Ítarar hotá fúnot di. Ekkán hotá tarár din faldai félaiye. Rohingyattú hodún manúic Kiristanot giyói de hítarare tuáñra kiccú gorí faror? Hoó. Ar duniya yiánor mazé kiccú goríbolla asé? Rohingyattú hodún manúic Kiristanot giyói manúic hínoré tuáñrattú kiccú goríbar asé? Tuáñra hodún manúic maiyó nái, bafó nái, zonomó thík nái. Endilla hodún maincór fisottí duñrodde. Ítarar hodún hotá loiyóre duñrodde. Maiyó nái, bafó nái, forisor mazé. Zonomó thík nái. Endilla hodún maincór fisottí tuñí duñrodde yián. Endilla hodún maincór hotá fúnodde yián. Tuñí fúnor buli no né íte hoódde. Noóile íte keéngorí hoitó? De, re, no fúne, ín kiyólla hoiyúm? En no hoitó. Zonom hóraf maincór fisottí duñro de héçe bútore de tuáñró hoózon dekír. Gurufot share gorí didde, tuáñra goró né no goró, yiánor biccác no faidde. Étolla añí nize baze. Yián gom gorí kiyal goró, forolla, nizolla buli óre thaim uggúa aibó de, ibár mazé hazot gólibo. Hodún manúic beca beci mater WhatsApp ot. Ítarar fisottí kutta kuñur udda nái. Yián tuáñra mano na? Kutta kuñur, kutta kuñur. Tuáñrar fisottí to Allaye diye de, Rohingya thaimot asé. Tuáñra hórat dileyó do, zokat dileyó do, fitra dileyó do, sodeka dileyó do, hórat, zokat, fitra, sodeka, zettáran diyó, hom se hom diyó to. Tuáñra yó ítarar cóhidor bák faiba. Hórat diyó, Allah taala, dec giya pahar mein ye, apna jaga mein ye, isko jane do. Gom thiañ no do deri. Gom thiañ hoódde hamanittí sair borat gorí ek borat. Éilla diyó de asé né, huni kiyé no do. Tin borat gorí ek borat diyó de asé né? No do. Hamanottí 1000 tiya hamai farir, dór mace 200 lo. Diyó né? No do. Toóu tuáñr ki tuáñre no kular héndilla monor mazé góliyoré táki giyói, hom az hom bosór furailé de tuñí zakat, sodeka, mace hórat, fitra, sair fañs zon asó, 600 kuri tiya. Yá honó mikká manúic zon moijjé toijjé hoilé hórat diyó. Kiccú te kiccú diyó. Tuñí ítarattú hínor boro óile bák faiba. Ar hodún manúic kessú no de de, no de, loraiyé de óile, íte ki amator de? Íte ki amator de? Íte kiyólla ítarar dár dáribou? Uggúa bafó thík nái, maayó thík nái, maayó mok, bafó mok, dinó mok, boddinor mogor kolma, faradara nendar así, mogor kolma fúniba né? Soya faradara nendar así, neng moijjé kerot bazi utolum kula hareng esreng ulla kubure sabaye, moniye hoódde. Moigiyaré ekká gorí táile desena bóle, engori ekká gorí táile dite hoiye, engori. Ibá mogor kolma zará foijjé, maa, baf, beggín mok, héçe mogor kolma foijjé, hítara kiyólla hodún pak maincór hotá hoibó? Hodún pak maincór, añálla bóli Rohingya thémodor mazé asé de hín, hín age hoi félaiye hotá, maincé hín loiyóre zete, zete nokkuni foille keén de, hínor hádis duñrai no zane, híte Bukári Córifor talac gorér. Hín age hoi félaiye, añálla bóli Rohingya thémodor mazé asé de hín, bor ficcáf ótte fare, bor ficcáf. E ficcáf no, e zobanar mazé hínor etó dhoóñr ficcáf uddá nái. Rohingya thémodor mazé asé de hín e zobanar mazé. Zará ítararé diyai no fare, ítara ki ítarar dhek maribo? Beakkol. Beakkol en hoilé ekká gorí boddo rohom de, beakkol. Ar tuáñra zará taráre saá sita goró, tarálla homse hom dua goró. Tuáñra kiyólla e faltu aire gaire decára baza sur mur kutta, sur mur hodún loire tuáñra kiyólla matiba? Kiyólla matiba yián hoó? Ettur uddá tuáñra hon, tuáñra no sinó de. Fottí bar endilla. Hono kessú ekkán ói zaite, kessú ekkán ór fán laile mottor, manúic hodúne ar hodúnore bolok gorí rakíbo. Ikká no zafán. Ere toóñca goríbo, mane manúic ikkáttu diyan homi zogói. Toi ere zodi hono ekkán golot solot óile, baade itará itarar bani be eri dibo. Toi uçí zaiyóre, golot óiye de hín tuli aniyóre maincóre hoibo. Ada besoni, zañsor hóbor loile gunari. Ada beser de ítara zañsor hóbor loi no fare. Ceror kilur fabar hóbor lowa fore de. Ítara zañsor hóbor loi no fare. Gunari. Tine zañsor hóbor. Keén lage matá to? Iín ki buzó de? Háre buzáito sódde? Hone buzíbo de tuáñr hotá? Manúic íba honnúa tuáñr hotá buzíbo de íba? Kiyé no buzíbo? Kiyá hoibar ni? Age hone giyé zodi ítarare han fuccani diyóre borbad gorí felaiyé, tuáñr hotá ítara buzíbar nái ar. Hítarar loi no maitto, hítarar foñsa hotá ín no fúinno tuáñra. Tuáñrar diyanot tuáñra táko, tuáñrar báiyaindilla dua goró. Yiáne betar de. Rohingya thaimodor zoriya arekkán ham óiye, yián ki hoi fare né? Age ARSPH hoódde híbar ham óil. Híbare Rohingya thaimodor zaga bo zaga dumraiyé buliyóre, híbare zogote sinné. Akerotti Mohibullah mora, Allah rahamot gorouk, morate beggúnotti foribo. Híbaye damisai goijjé. Híbare beci maincé lorar dottot maribállai. Rohingya goru sur group, Belomi group, Damish group, ziín asé híinor manúic ókkole Bormar mazé thiañ háiyos, Sensar habos banai diye buli, foin tuli diye buli, hoi hoi ere maitto lorar de, akéri ottór mazé. Ar ek damic accíl, Saringar fua, Roiccá. Wodduháre tinbar foriyóre ódde gúri gúri ódde tákkil de, ódde tákkil de híte. Saringar fua Roiccá. Toi koumor loi wada goijjíl. Óine? Toi Rohingyar thaim óiye duñrai duñraiyóre zaga mozin, fisóttu bek dóronor mazé tákiyóre, ham dahái di diyóre, muúmikká giyérar baf no sine. Toi áte to eri di félaiye mottor, maincé moto giyói, Allaye do giyói, kúni goróinna goijjé. Híbare hodún fargaraiyé de hodún manúic accíl. Íbare boddinor kolma foraiyé de hodún manúic accíl. Hala Roiccá. Rohingya koumor loiyóre, Mohibullar beçir loiyóre abbaré wada goijjíl de. Aññí abbaré sániyo noiya gorí wada gorí de. Ekkuare hoçé giyói duniyaittí. Kiyólla laiggíl de hoi faro né? Kiyólla duñijjíl de? Hín. Sirif Yuruf Amerika zaile íte giyé de, íte giyé de íbar mazé firi aái zago forer. Firi aá no fore fán. Roiccá giyé de íbar mazé firi aái zago forer ítattú, Amerikattú. Hala Roiccá, hala Roiccá, Saringar fua Roiccá. Buzí de amar? Giyé de íbar mazé aái zago forer, diyec ar pettú, ar diyec ar pettú de asé, nominecone dil. Lora no lorai de, aikká gomma de. Ziyól gela aijjil turolla. To beçi uggúa Pakistanor lorfarar fua uggúa loiyóre, ar uggúa loiyóre oçé Rengor mazé hooror duan kúille. Kiyólla enguriyóre dórforailé yián zainnó né? Sirif ki sirif ki gorá foijjíl de? Hítattu ekkán oul zol tuliyóre, ítare uite hoiyé 45 raitor damic uggúa asé de íte hoiyé, tui zaiyóre ekkán kemor mazé koumor ham gorór buli hoi dhoóñr ekkán góthona gorá foribó tottí. Toi ore tore tor fotó zaga ba zaga duñra foribó. Tui te koumor ham goitté giyé buli hoi Amerika zaiyóre, aññí uggúa koumor ham goitté aiccí de hoi Amerika zai, zaga ba zaga manúic loiyóre fotó mari, ki nam hoó, Rohingyar, Milwaukee, Dallas, wagaira wagaira mazé zaiyóre, Rohingyar komiti ókkolore thiyo gorai fotó mariyóre zaiyóre, aññí koumor ham goitté aiccí de hoi dol ói tol ói, ekka bidiyo goró, tidiyo goró buli hoi in, ebbar fotó marile só hát din hoçé zagói. Só hát din zagói de uçé in loiyóre thíker né saá de, no thíker. Abbar aiyé. Fotó in loi noór, abbar aiyé. Ar mikká za, fotó abbar mare, abbar bidiyo goré, aññí koumor ham goitté aiccí de, koumor loi hotá hoidde, miting goidde saá. Koume testing olla boiyé né, ite ki ham goitté aiccé saá hoi, uite inottú faida goré. Kiyá ítare de 45 rait loi dahé toi, in loiyóre yó no gutar. Hoto tor fotó zaga ba zaga duñra foribó koumottí, en tole Mohibullaré mari di. Bazar gorom ói zaibi. Mohibullaré mari di, Mohibullar beçi loi wada goijjé, hoto aññí koumolla abbaré wada gorí di, aññí yián goríyum hámaka. Añárar yó dók di, eçé falana lombor hoto yót feça feça, ehón zaile, saile hoto kiccú gorí farira. Eçé hoggúa ekka pandu accíl, ítara de asé añáráre bout dhoilla, bout dhoilla, toñca wagaira ókkol goijjíl. Accá, ene. Toi nizor motolob hásil goríballa hoddinolla uçé de hoidde tuáñrare. Nizor motolob hásil goríballa hoddinolla uçé de. Toi yían yó ziíne fuañ goijja mater. Bái, enekká aññí mesej hotá hoidde etolla aññí foran hora, matá hora ói zagói, mesej no gorír, mogor tuáñra dór din aññí dekír. Zará niki biyang, añára eçé bengoré biyang hoó. Toi ei biyangor dóil zará niki de asé sodor bodor mater, baricá foijjé fán gorí, ítara yó uitar dóil mater de, halar oiccár dóil. Abbar wada gorér de, ekkán rasta tuar de. Étalla golot ham yíanottú ero. Ítarar dór no maitto, ítarar bídiyo no duñraiyó. Zehóne fottí din ezzone ek ekkán awaz lamai dedde, inore ero. Politician kualar dór. Inore ero. Adá gelas fonná no foré, hámaka haziror mazé sóori goillé, e hát gana fora ói zagói. Kiyá beggíne fonná foré, te yó dá hotte zakite dekite, bilai yó dá hássi ara foré en hoódde. Toi óde mura fera ikká dikká, dá asé, asé de maincór fóti, demak asé de maincór fóti duñrile, tuñí yó hoódde no bóta salak ói zaiba goi. Te híin loiyóre añí tuáñr mundi zaiyóre daháir, tuñí uitar mundi dahór, en goródde, en loódde. Bas. Baki aziyar hotár mazé aró kessú hotá roiyé, zoldittú zoldi añí onoráre fúnai di. Aliyongor mazé manúic maijjé, Mirza Córif sábe sairgúa manúic dóri loi zaiyé maijjé, en hoiyóre hóbor tuillé. Ín fúno. Rohingya kemodor duwa sairgúa manúic ó cóhid óiye. Buzí de mone? Sairjon manúic tokriban cóhid óiye, aró manúic cóhid óiye. Tóile Allaye taráre rahmot gorouk, sairjon manúic aró cóhid óiye. Toi yar baade uggúa maincé hoiló de fúnar hotá. Ó, jazakallah khair. Uggúa maincór fúnar hotá. Ehón bout maincé bout dhoilla hoi di beçar, in tuáñrare hoibolla ki ki hoór hoibar ni? Aliyongor mazé tum maijjé hoilé, Feramfuror mazé fum maijjé en hoó. Mani, ikká edikká edikká, ikká dikká en hoó deriwa. Te endilla hotá hodún tuáñralla di beçaibolla, añáráre yó hoiyóre di beçair, mail goríbolla wa. Ite misá hotá tuli hoó de yián, endilla hoibolla ri. Tará bout maincór hotá yó hoi, toi bout maincór hotá noiyó hoi. Zargán biccác lage héndilla mikká hoi. Hé. Jazakallah khair. Zargán biccác no lage, itargán no hoi. Esbat sára, manúic íbar document sára. Hotá hoó de manúic íba yó, itar nam, itar bafor nam no hoó. Honti lombor uggúa loi aiyóre, óile telifón maribo, noóile ki, añí accha, accha, hoi der ma. Mani te uggúa hóbor dóri aiyóre. Allah dók bas. Toi yián hoilé, Rohingya zat ókkol, tuáñra aijjó bedor billa, kissú Mogor uzu, kissú Bormar uzu, ar kissú honikiyór uzu no, ar kissú nizor koumor thémedor uzu, ek ekzon ek ek dilla. Ek zettót ói no faror, toi akérotti beggún fán óibar zu. No buzó? Hodún kuffaror uzu mater de, ítara honó kessú gorí no faribó. Kuffar boni faribó de. Ítara de mater. Decót zará asó, ítara tuáñraró hono basaibó fán lage, ítara ikká zaita. Añí basoinna de Allah, waja uggúa honike bonibó fán lage de, ítar uzu zaita, añí yián hoi de, uán no hoi de giya, ói fare na? Eçé fodda aci. Eçé fodda aci galu, malu, ó ziín damic, ziín in de asé sali hoiya, lari hoiya, tolabes hoiya, endilla manúic iíne, endilla manúic iíner hotá loiyóre honókkan ham no solibó. Iíne tuáñre honódin honókkan bála point ot nizai no faribó galu ókkol. Tuñí yían mazé tákiyóre, tuñí ki goríba? Ebbe no faile uggúa lori no loiba, lori bála uñciyar táko. Fuainde fúrai giyó goi, tuñí fúrai giyó goi. Óito, sóore boore aijjó thaim asé, loriba, daiba. Beçi fuain bekkún eddíkke ek zagat gorí. Tuñí faijja uddallai, dec oitta uddallai, dec sibi diri boi no táikko. Hotá buzó né? Tuñí bekkún tuáñr ekkánti zomi. Tuá tuá mikká ói zomi, zare ibá fara do. Sistem bano, torika bano, héinla téinla goríyore tuñí hoilla goilla ari faribá, basi faribá, fight gorí faribá, ín goró. Sira sira táile, mocara no táile, en goille, on goille, tuáñre Moge háibo, damic ókkol eçé asé dina háibo. Te tala tuñí yián goró. Arekkán report, ekdom beci, FDMN hoódde zibá niki ehón kúille ya, FDMN hoódde Rohingya Representative Committee, agor ARSPH or manúic ziín asé, hín to uggúa duwá manúic loi, uitará de hodún Amerika zaibolla sirú ói giyói. ARSPH zibá asé furan, Rohingya thaim dhoiye, sáñt diyóre mumikká logil UN foijjonto, uite mori, Begom Khatun eçé sodor bodor ói, toi dasiba uitará háizak gorí félaiye, uitará, te hodún manúic 70 zon, Kanada giyói, logiyói, itar zoriya faida óiye, ibar zoriya itar to faida ói zagói. Ar uggúa banaiye ehón Rohingya thaim dhoiye. Iye bála. Añára yó beggúne modot goríbolla kucíc gorír. Sorkare yó gorér, Ungalor, aró koume yó gorér. Íbar zoriya international or mazé bicí fok óiye. Híbaye zedin report tuille, 27 tarikká, report híanor fóñti fóñti. Keén? Report híanor fóñti fóñti. Fóñti fóñti oinno oinno dhoóñr dhoóñr mediaye 130, tinzon ne sairzon manúicoré de asé keéngoríyoré Mog bagiye maijjé, hone hone maijjé, militariye hotókkonot maijjé, Mog bagiye hotókkonot maijjé, keéngorí maijjé, guli maijjé, no ki maijjé, kili maijjé, bafor nam, maar nam, folanar nam, dosanar nam, farar nam, moijjé honnot, háite moijjé ne site moijjé, datar sáñte héçe leká asé. Híbar zoriya UN ottí fóñti fóñti UN or dhoóñr zibá asé íbaye Mog bagiré fóñti fóñti amor goijjé. Héçe bicí séibar ham. Ó Mog bagi ókkol, tuáñra ehón fítino abbaró tadiya tin lombor war goríbolla soór, nosol hótom karwai goríbolla soór, yián no goijjó en hoódde. Toi Mog bagittí budot fetul diye bangori ehón ehón ítara giyan elaiye. Hóde ARSA re no hoilé, ARSA re no hoilé, ARA re no hoilé, tarare tara marer de no hoilé, añárare hóde tuáñra hásarot goilla en hoór. Hásarot goilla kiyólla hobo? Hásarot goilla en hoilé onora beggúnore engori hoi de, ó Rohingya ókkol. Híbattí kiccú kopi gorí ore tuáñrare lekíbolla uggúa website bano, 1000, 2000 hóssa gorí. Mori dite de mori zargói, Allah ítare jonnotot douk. Tuáñra data collect gorí ore uggúa website banai ore lekó na. Tanatani gora no forer, independent, kúla sa. Lekó na ere. Musolmanore honnot maijjé yián lekíba de, oinno kiyór kán ere no aniba. Lekó na en hoidde. Tuáñra 10 manúic dol óiyoré, 20 manúic dol óiyoré uggúa website kúli no faro de. Ene uggúa foicá ólo endilla nái de. Mace 3000 gó tiañ hóssa goríbolla, Allah. Ó Allah. Uggúa foicá ólo endilla nái de, mace 3000 gó tiañ hóssa goríbolla uggúa website or fisé. Duwa tinna manúic hóbor doiya. Ar uggúa duwa manúic hóbor lekóiya. Uggúa manúic Bormisot lekóiya, ar uggúa manúic Ingilícot lekóiya. Duwa manúic rai no fare. Becittí 2-3 házar, 2000 hóssa ya, 2000 tiañ hóssa. Mace. Ene, uggúa report or zoriya zodi FDMN Representative Committee hoódde zibá niki ehón ARSPH or zagat koi uggúa report or zoriya zodi UN or dhoóñr zibá asé, oinno maincé ótora mura diye no de de no, dhoóñr zibá asé be zodi direct ekkuare action loiyóre diye de óile datar sáñte tuáñra uggúa duwa kulita, tuáñrattu ítara loito, hítarattú tuáñra loita. Ka faida no óito né? Ó bazi ókkol, tuáñra héngker hotá no fúno. Einla ken hotá tuáñrar demakor mazé hín no aiyé. Añára no farir, mani morer de ítara morer. No hoi no morer buli, hom se hom ítarar nam gerammi noilé, óre ekká lekíyore, ítarar moragínottú tuáñra ziyáta asé de íne faida goittá. Tarar moragínottú zará moijjé, hítarar moragínottú ziyáta asé de ínottú faida ofan goríyore, ekká lekí fukí rakíle, duniyair maincé zanile, hodún insaniyotor hodún sodor bodor asé de hodún manúic, leké de, insáf goré de, héinla hodún boi táikke de, boiyomor dór manúic asé, ítara kiccú kobi ki dor, tuáñra gín hók dekíle, tuáñrattú ekkán loibo. Kula dhain hálottí bosór bosór but lame de, zuut tuli óile, aine, haittá hál fode, haittá hálottí, tui zal ekkán ó rai no fare. Héçe zará niki boiddo toiddo loiyóre thoin baijjá, yíñote sáti ain gorí gorí. Hom az hom tuáñrar zodi baniba dekíle, website dekíle, sáti ain gorí tiyai boilo. Kam mano na. Allahe tuáñra. Ezzone hoile udda. Hoóde 10 20 zon, 200 manúic dala ba goríbo né, Allah taala tuáñrare 2000 tiañ hóssa goríbolla toufik no de. Allah tuáñrare 2-3 házar tiañ, hon manúic, bout manúic accíl de no né, age lak lak manúic, házar házar manúic accíl de no né, mace 40 házar, 50 házar hamai baitta de. Accíl né, decót, eçe, heçe, oçe, eçe, eçe. Mace 5 lak, 10 lak, 100 lak hamai baitta accíl né. E manúic ehón zero, double zero giyé goi de no né. Asé de hín udda ken no dhoror. Allar diya mal, Allar rastat hóros goríbolla no gom no lage de né. Entezar goró, entezaror fol mila. Allah toufik douk, azan diye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.